aqşamlar, studiyada men, Safiye Şukurova, çalışam, künniñ esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. FSB idaresiniñ kontrolinde. Sımarışçılar vesiqalarnı çekip aldılar. Rusiye Federatsiyasınıñ Medeniyet nazirligi İçki işler nazirliginiñ hadimlerini celp etip, bu obyektte tehnik ekspertizalar keçire. FSB Keriçte Mitridat merdiveni tamir etilgeni ile meraqlana. Nevbet qapatıla. Pek bekleyik açmasını, bizim bala bağçasını. Qısmet olsa, inşalla, ep ailemiz sevinir. Qarasuvbazar rayonında eki bala bağçası tezden açılacaq. Demir elnen qazanılğan ğalebeler. Bu büyük bir iş, onıñ artında çoq şey saqlı, aynı şu yaralanuvlar, olardan soñ tez vaqıtta özüñe kelmek kereksiñ. Ve, elbette, idmanlar vaqtında ağır iş. Amethan Abduramanovnıñ 45-nci medali. Büyük Yaltada reviziya devam ete. Nazirler bugün Gaspra ve Alupkada teşkerüvler keçirdiler. Sakinlerniñ nasıl meseleleri ve tilekleri olğanı aqqında Sabina Diniyevanıñ levhası. Acele hızmet yardımınen hastahanege oğradım. Yalvaram, ağlamañız. Gaspra sakinleri Medeniyet nazirine Tatyana Manejinağa olarnı raatsızlağan meseleler aqqında tarif eteler. Tibbiy yardım kefiyetli kösterilmey, deyler. Men birden yaramadım, olar ağırtını iç te eksiltip olamadılar. Hastahanege qoydılar. Bir kimse ne kire, ne baqa. Men anda iç kimge kerek degilim. Söz sırası, ekimniñ qabulına Gaspra sakinleri qomşu Alupkağa qatnamağa mecburlar. Amma sağlıq saqlav saasından ğayrı, diger meseleler de bar. Alupka şossesi degen yerde yerleşken bu evde kapital tamirat iç bir vaqıt yapılmadı. Kimer podyezdlerni sakinler öz paralarına yañartılar. Damğa ise paraları yetişmedi. Yağmurlar yağğan vaqıt, suv birinci qatlarnıñ seviyesinece köterile. Mına bu leke iç te qurumay, temizlikni biz özümiz yapamız. Men özüm mında pol yuvam birinci qatnı. Gaspra sakinleriniñ keskin meseleleri arasında, bozuq yollar. İdare etici şirketniñ işinen adamlar kerçekten de memnün degiller. U nas yest nabolevşiy. Evimizniñ kommunikatsiyaları boyunca bizni çoqtan berli raatsızlağan meselelerimiz bar. Ayrıca aytsaq, kanalizatsion borular, olarnıñ deñiştirilüvi. Çünki borular bina qurulğandan berli deñiştirilmedi, bu 73, 74 senelerdir. Qasabanıñ sakinleri sportnı seveler. İsrarlı idmanlar tek fitnes-klublarda degil de, sportiv ve trenajör meydanlarında da keçe. Sportiv obyektlerniñ qurulmasını yıllarca talap eteler. Çerik asır devamında bu evniñ sakinleri sportiv meydançıqnı beklediler. Bu şey tek üç yıl evelsi peyda oldı, amma keyfiyet cetten sualler bar. Suniy qaplama havfsız degil, bunıñ sebebi şunda ki, qurucılıq işlerini alıp barğan tış hızmetçi hata qaçırdı ve endi meydan oturıp qala. Cemaat naqliyatı yerinde er şey yahşı, amma cedvel ile bağlı sualler bar. Sakinler em de territoriyalar temizlenüvi, mektep ve medeniyet müessiseleri tamir etilüvi aqqında qasevet eteler. Zdes ne sdelano. Mında meydançıq kerekli kibi yapılmağan. Çöplük konteynerleri turmaq kerek, çöplük alıp ketilmek kerek. Sakinler çöplük çıqarıluvına şikâyet etmeyler, amma bu ya da başqa meydançıqlar donatılmağan. Biz bugün daa diger azbar territoriyalarında bulunacamız, medeniyet müessiselerini ziyaret etecemiz, çünki men bu yönelişniñ kuratorı olam. Bugün çezilmek kerek epsi suallerni köremiz. Alupkada da meseleler muzakere etile. Valentina Koroleva bu 70 yıllıq evniñ eñ yaşlı sakinlerinden biridir. Yıllar devamında bizge bir kimse iç bir türlü tamirat keçirmedi. Biz parmaqnen sıyparmız, tükürermiz, yaqarmız degen kibi. Bir şeyler ketirermiz, bir şeyler yaparmız. Qadınlarnıñ taqatı yetken qadar bir şeyler yaparmız. Altı metrlik tireme divar yıqıla, neticede bina özü de çatlap başladı. Temel oturıp qala, divarlar bir şeyge dayanmay. Qoşma olaraq sakinler yolğa asfalt tüşümege ve elektroenergiya sönip qaluvı meselesini çezmege rica eteler. Mında acele tibbiy yardım maşnasını, başqa maşnalarğa keçmek pek qıyın. Yaşlı adamlar bu yerde bosağalar, tutqıçlar olğanı aqta rica eteler. Yekâne baza, yekâne harita yaratıla. Biz meselelerni belgileymiz. Soñ bularnı episini mesüliyetli şahıslar ve idareler arasında paylaştıralar. Bundan soñ reberler, ayrı alda munitsipalitet, grajdanlarnıñ meselelerini çezecek. Tamirat talap etken podyezdler ve damlar, bozuq yollar ve infrastruktura olmağanı, Büyük Yaltada yaşağan sakinlerniñ meseleleri bir-birine oşay. Cenübiy reviziyanıñ neticelerini Qırım yolbaşçısı ile keçirilgen çıqış muşaverede çıqaracaqlar. Sabina Diniyeva, Ervin Emiraliyev, Millet içün. FSB hadimleri Keriçte Mitridat merdivenleri rekonstruktsiyası boyunca vesiqalarnı teşkereler. Bu aqta jurnalistlerge Qırımnıñ qurucılıq ve mimarlıq naziri Karlen Petrosyan tarif etti. V nastoyaşçeye vremâ. Şimdiki vaqıtta bu meselenen uquq qorçalayıcı organlar, ayrı alda Federal havfsızlıq hızmeti oğraşa. Sımarışçılar vesiqalarnı çekip aldılar. Rusiye Federatsiyasınıñ Medeniyet nazirligi İçki işler nazirliginiñ hadimlerini celp etip, bu obyektte tehnik ekspertizalar keçire. Fevral ayında merdiven qaplamasında çatlaqlar peyda oldı. Nazirniñ sözlerine köre, bu al konstruktiv çizgilerge ve obyekt qullanıluvınıñ havfsızlığına tesir etmey. Olar küçlü yağmurlar sebebinden peyda olması mümkün. Karlen Petrosyan qoştı ki, obyektniñ beş yıllıq kafaleti bar, kerek olsa, tış hızmetçi episi Qusurları öz paralarına doğurtacaq. Buña eñ çoq bir ay berilecek. Hatırlatamız, Mitridat merdiveniniñ rekonstruktsiyası bıltır mayıs ayında yekünlengen edi, bücet 700 million rubleni teşkil etti. Qarasuvbazar rayonında eki bala bağçanıñ qurulması tezden yekünlenecek. Obyektlerni Qırım inkişafınıñ devlet programması boyunca tikleyler. Episi işler grafik boyunca alıp barıla. Mektepten evelki müessiseler kencilerni ne zaman qabul etecekleri aqqında nevbetteki levhamız. Melek, hoçeş detskiy sad? Da. Eki yaşlı Melek sualge yavaştan cevap bere. Kiçkene qızçıq anasından bir qaç saatqa ayırılmaq bu nasıl olacağını daa bilmey. Kentoğay köyünde ilk sefer bala bağçası peyda olacaq. Melekniñ anası Ayşe Murtazayeva bala bağçası açıluvı aqqında bilgeninen ariza yazdı. Pek bekleyik açmasını, bizim bala bağçasını. Qısmet olsa, inşalla, ep ailemiz sevinir, ep balaçıqlarımız sevinçnen, quvançnen varacaqlar bizim sadigimize. Qarasuvbazar rayonınıñ Keñ Toqay köyünde bala bağçasını 2020 sene oktâbr ayında qurıp başladılar. Bu yerde 80 bala içün yer olacaq, yani dört gruppa çalışacaq, olardan biri yasli gruppası olacaq. Şimdi meydanda tehnika ve otuzdan ziyade qurucı çalışa. Brigadada em yerliler, em de uzaqtan kelip çalışqanlar bar. Murat Mahmudov tacikistanlı, o, içki bezetüv işleri boyunca mütehassıs. İşlerniñ büyük qısmı endi yapıldı, qapu-pencereler yerleştirildi, episi kommunikatsiyalar keçirildi. Aynıñ soñunace santehnika yerleştirilecek. Mektepten evelki müessise kencelerni sentâbrniñ birinci kününden qabul etip başlaycaq. Qarasuvbazarnıñ Sarı-Su mikrorayonında tiklenilgen bala bağçasında da iş qaynay, mında 160 bala içün yer olacaq. Bağça 95 fayızğa azır, şimdi abadanlaşuv işleri alıp barıla. Tış hızmetçi obyektni eki yıl evelsi avgust ayında qabul etti, kontraktnıñ fiyatı 350 million rubleden ziyade. Bizde kontrakt boyunca qurucılıq-montaj işler bu sene martnıñ soñunda yekünlenmek kerek. Daa eki ay vaqıt teşkerüv işlerine ayırıla. Nazariy ceetten bizde yazda epsi işler yekünlenmek kerek. Umumen Qarasuvbazar rayonında 23 bala bağçası bar. Şimdi qurucılıq biteyata, soñ ekspluatatsiyağa tapşıracamız. Bu sene, 2022 yılı, sentâbrniñ birinde endi balaçıqlarnı qabul etmege niyetlenemiz. Bu al, olğan nevbetlerni yoq etmege imkân bere. Bu, 2022 sene avgust ayınıñ 31 kününe balalarnıñ yaşına köre nevbet aqta. Bunen bir vaqıtta Qatırşa Saray köyünde bala bağçasınıñ rekonstruktsiya işleri alıp barıla, kelecek sene onıñ qapıları kene de kenceler içün açılacaq. Alime Mustafayeva, Sevilâ Memetova ve Ervin Emiraliyev, Millet içün, Qarasuvbazar rayonı. Keriçke 20 yañı avtobus yollanıldı. Avtomobiller parkı yañartıluvı Qırım yolbaşçısınıñ avalesi boyunca alıp barıla. Yañı 60 yerlik avtobuslar soñki tehnik vastalarnen donatılğan, olarnıñ içinde konditsionerler, isituv ve video közetüv sisteması, em de yol parası naqıtsız alınması içün avtomatik sistema bar. Bundan da ğayrı, bu sene cumhuriyetniñ munitsipal yollarında 400ge yaqın duraq pavilyonını yerleştirmege planlaştıralar. Bu maqsatlarğa 300 million ruble ayırılacaq. Munitsipal marşrutlarnı küçleştirmek içün bugün 21 nusha yañı avtobus yollanıla. Olar beşinci, birinci ve 41-nci nomeralı marşrutlar boyunca çalışacaqlar. 2021 sene bizde eki milliard rubleden ziyade para ayırıldı ve 296 nusha avtobus satın alındı. Olardan 20 avtobus biz atta müddetten evel Keriç qaraman şeerine beremiz. Acele tibbiy yardımnıñ yañı stantsiyası İslâm-Terek rayonınıñ Caylav Saray köyünde açtılar. Qurucılıqqa on beş million ruble ayırılğan edi. Evelleri tibbiy hadimler yerli hastahanede tarışlıqta çalışa ediler. Endi ise olarnıñ öz binaları bar. Mevzunıñ devamı levhamızda. Ğıçıldağan taban ve çatlağan divarlar, ambulatoriyanıñ eski binası böyle alda edi. Acele tibbiy stantsiyası da tamam şu binada yerleşe edi. O, cenkten soñki devirde qurulğan edi. Keçken asırlıq donatmalar bozuq edi, isituv ise iç te çalışmay edi. Endi Caylav Saray köyüniñ sakinleri içün yañı modul acele tibbiy yardım stantsiyası açıldı. Yekaterina Arabaciyeva 30 yıldan berli köyde feldşer olıp çalıştı. Ayta ki, evelleri böyle imkânlar yoq edi. Koneçno, ranşe letom oçen bylo. Evelleri çalışmaq oñaytlı degil edi, yazda pek sıcaq ola edi. Hastağa barıp qaytqan hadimler zorluq çeke ediler. Şimdi olar mında oñaytlı şaraitte çalışacaqlar, bu işni biraz yengilleştirer. Bina episi kommunikatsiyalarğa quraldı, kerekli donatmalar episi yerleştirildi, tibbiy hadimler çalışmaları ve raatlanmaları içün kerekli mebel bar. Yaqın territoriya da abadanlaştırıldı, ösümlikler saçıldı. Bıvayut takiye momentı, kogda. Öyle vaqıtlar ola ki, bütün gece çalışamız, vesiqalarnı toldurıp yetiştiramaymız. Bir de qışta qaytıp kelesiñ, boldurasıñ, mında suvuq, bir şey yoq. Böyle binada, elbet, çalışmaq yengilce ve semerelice olur. Modul noqtanı yerli maqsatlı programma çerçivesinde yerleştirdiler. Caylav Saray köyünde üç yüzge yaqın adam yaşay. Bu köyniñ sakinlerinden ğayrı, stantsiya qomşu köylerge de hızmet köstere. Modul noqta açıluvnen em de tibbiy hadimler, em de yerliler beklediler. İslâm Terek rayonında şimdilik böyle ekinci noqta açıldı. Eki afta evelsi Eski Qırımda böyle noqta açılğan edi. Bu ekincisi, nevbetteki İslâm Terek qasabasında olacaq. Bu noqtalar episi acele yardım podstantsiyaları terkibine kire. Kapital tamiratlar daa on bölükte keçirile. Cumhuriyetimizde keçken seneden berli endi acele tibbiy yardım hızmeti daima bulunğan 16 yañı modul noqtası yerleştirildi. Susana Sadıkova, Ayda Abkerimova, Dmitriy Nizovoy, Millet içün, İslâm Terek rayonı. Aqmescitte atta isituv mevsiminde sıcaqlıq yollarını, yani teplotrassalarnı tamir eteler. Krımteplokommunenergo devlet işhanesi şimdi Qırım paytahtında dört biñden ziyade binağa hızmet köstere. Qışta borular deñiştirilgeni ve nasıl zemaneviy tehnologiyalarnı qullağanı aqqında Leniye Bişevli öz levhasında tarif ete. Aqmescitniñ Bethoven soqağında iş qaynay, kommunal hızmetçiler sıcaq suvnen teminlegen borularnı deñiştireler. Grafik boyunca, ustalar yañı ağlarnı eki afta devamında çekip bitirmek kerekler. Ne ostanavlivaya doma. Evler isitülüvini ve sıcaq suvnen teminlenüvini toqtatmayıp, biz olğan kanallarğa eski, teşik borular yerine yañı polimer soylarını yerleştiremiz. Bu borular bir qaç kere teşilgen edi, çeşit qazalar olğan edi. Şimdi biz qısqa vaqıt devamında, eki afta içinde episini deñiştirermiz. Sıcaq trassalar topraq içinde, olarnıñ ekisinden sıcaq suv aqa, başqaları ise isitüv içün qullanıla. Olarnıñ içi ve tışı çoq vaqıt keçkeni sebebinden çürüp başladılar. Bu añlayışlı, çünki çelik borularnı eñ çoq 20 yıl qullanmaq mümkün. Bular ise 30 yıldan ziyade hızmet etti. Olarnıñ yerine zemaneviy ağlar olur. Plastikovıye trubı ne rjaveyut. Plastmas borularnı tot basmay, olar basımğa yahşı dayanalar, sıcaqnı saqlap tutalar, başqalarğa köre, olardan ğayıp yazca ola. Qurucılar aytqanlarına köre, yañı tehnologiyalar on qatlı eki binanı qızdırmağa imkân açacaq. Eñ esası ise, sıcaq sakinlerniñ evlerine tezce kelip yetecek. Endi kvartiralarda batareyalar iç bir vaqıt suvuq olmaz. Nakonets-to mı dojdalis otopleniya. Neyse, biz ısıtuv yapılğanına iriştik. Bizge bunı yañıdan yapalar. Evimiz etrafta buv ola edi. Biz qaç kere muracaat ettik, çoq şükür bizni eşittiler ve endi sıcaq keçirileler. Borularnı kesip alğan soñ nevbetteki basamaq, bu yañı ağlar çekilüvidir. Olarnı endi olğan magistralge tek quramaq qala. Tehniku vsü postavlâyut. Tehnika, bütün şey vaqtında ketirile. Borular ve er şey bar. İş grafik boyunca alıp barıla. Bu borular hızmet etüvniñ müddeti eñ azdan 50 yıl. Umumen, keçken seneniñ soñunda on üç kilometr polimer borular satın alındı. Bu bir yıl evelsi olğanından ziyadedir. Müendisler aytqanlarına köre, olarnı 2022 yıl devamında Aqmescitniñ episi ağır qısımlarında qullanacaqlar. Leniye Bişevli, Dmitriy Nizovoy, Millet içün. Onıñ ibreti biñlerce qırımlı oğlanlarğa ilham bere. Tap balalıqta elsiz qalğan Amethan Abduramanov sportnen oğraşıp başladı. Em de onıñ öyle çeşitini seçti ki, mında er şey ellernen yapıla. Armrestlinge sağlıq ceetten imkânları sıñırlı olğan adamlar arasında o, özüne teñ sportçılarnı bilmey. Orel şeerinde keçken Rusiye çempionatında ketirilgen Amethannıñ yañı medali onıñ içinde endi 45-nci oldı. Yeñilmegen qırımtatar ulu qaramanımıznıñ adlaşı ile mühbirlerimiz subetleştiler. Başqa sportçılar içün adiy meşğuliyetler onıñ içün endi kiçik cesarettir. Ağır idmandan soñ bir elnen kurtkanı kiymek yengil degil. Balalıqta qazadan soñ qalğan bir qol endi sanki çelikten. Farqlı ola, aftada dört idman, eñ ziyade beş idman ola bile. Böyle israrlıq ve tezlik ile çalışmaq daa bir qırımtatar Amethanınıñ istidatlarından biridir. Bıltırki yılnıñ soñunda o Romaniyadan dünya çempionatınıñ altın medalinen qayta. Bir qaç aftadan soñ Oröl şeerinde Rusiye çempionatında çıqışta buluna. Bu aqılğa yatqan şey degil, atta real degil, çünki adam böyle ağırdan-ağır yükten soñ, dünya çempionatı seviyedeki yarışlardan soñ biraz vaqıt küçlerini toplamaq kerek. Demek, bu azırlıqqa vaqıt coymalı, yani bir aylıq müddetten azca vaqıt qala. Belki başqalar içün real degildir, Amethan Abduramanov içün ise bu norma. Memleket çempionatında ğalebe bir-biri artından qazanılğan ğalebelerden üçüncisi oldı. Onıñ mukâfatları cedvelinde tek Rusiye degil, Özbekistannıñ halqara klass sport ustası unvanları bar. Amethan Abduramanov idmanlarda meşğuliyetler arasında raatlanğan vaqıt, Oröl şeerinde keçken çempionattaki tutuşuvlarnı hatırlay. Debüt küreşüv ve finalda Çelâbinsk şeerinden tanışınen tartışuv. Raqip endi bir qaç mevsimden berli bizim demir küreşçimizden altınnı çekip alıp olamay. Onen ilk sefer töpe küreşüvde tutuştıq. Ücüm etici şekilde men onıñ elini de yastıqqa yatqızdım. Sade sözler sportçunıñ alçaq göñülini köstere. Bu qattı tutuşuv asılında nasıl olğanını baqıñız, dünya çempionatınıñ finalında da Qırımnı taqdim etken Amethan. Stabillikniñ böyle seviyesine nasıl etip dayanırsıñız? Bu büyük bir iş, onıñ artında çoq şey saqlı, aynı şu yaralanuvlar, olardan soñ tez vaqıtta özüñe kelmek kereksiñ. Ve elbette, idmanlar vaqtında ağır iş. Amethan Abduramanovnıñ idmanları er vaqıt sport zalda etraftakilerniñ merağını doğura. Adam atta yaşayışnıñ bir de bir ağır allarında ruhtan tüşmegeni ayrette qaldıra. Soñunace ep ögge kete. Sportçılar da raatlanmaq kerek, atta demirden olsalar bile. Bizim yañı milliy qaramanımız da biraz tatil alacaq. Tezden onı armrestling boyunca Avropa çempionatı bekley. Keçken mevsimde Amethan para armrestlingte memleketniñ eñ küçlü sportçısı oldı, amma çempionnıñ raatlanması çoqqa barmaz. Daa beden ceetten azır olmaq ve çempion olmaq içün buña lâyıq seviyede çıqışta bulunmaq kerek. Ayşe Şulakova, Taras Brezitskiy, Artur Çalıy, Millet içün. Toy, bala doğulsa ya da cenaze olsa, böyle merasimlerni episini Bağçasaray şeeriniñ 87 yaşlı sakini molla Razim Sattarov alıp bara. Alime Mustafayeva musulman adetlerimizni saqlağan insannıñ ömür yolu aqqında tarif ete. Razim Sattarov er bir işni duadan başlay. Musulmanlarda böyle adet bar. O, 87 yaşında. Zenaat boyunca agronom, amma göñül işi bu mollalıqtır. Onı Qırımnıñ çeşit köşelerinde tanıylar. Ağır nişan, bala doğuluvı ya da toy merasimleri, episi dualarnı Razim ağa ötkere. Onıñ sesi de ayrette qaldıra. Ehdina sıratal mustaqim, sıratal lezine en'amte aleyhim, ğayril mağdubi aleyhim veled-dallin, amin, Bismillahirrahmanirrahim. Onlarca dualarnı ezberden bile, Qoran kitabını em de bir qaç dualar cıyıntıqlarını er vaqıt yaqın yerde tuta. Balalıqtan büyüklerni ürmet etip, olardan dualarnı ve doğru nasiatlarnı ögrendi. Molla degen adam birden Allah Taalâğa işanmaq kerek. Haqiqiy molla olacaqlar, hırsızlıq yapmaycañ, haram aşamaycañ, Allah Taalânıñ bizge buyurğan, aytqan şeylerini, yaman şeylerni içki aşamaycañ, içmeyceñ. Kimseyi aldatmaycasıñ. Razim Sattarov şeñ, ayatsever ve şaqacı. Yıllar onı deñiştirmey, tek yüzündeki bürüşüklerniñ sayısı arta. Er vaqıt ömür arqadaşı Fatime ile yan-yanaşa, olar bir-birine tayanç. Endi 64 yıl beraberlikte ömür eteler. Vetanımızda menim eñ sevimli, yaqın insanım. Fatime hanım Celâl Ramız qızı. Bu da Qırımda doğulğan insanlardır, beraber aqraba yaşadıq. Ana bugünde-bugün bizim sekiz torunımız bar, 25 tane torunçamız bar, sağ-selâmet yaşaylar. Razim Sattarovnıñ taqdiri yengil olmadı. O, Ulu Vatan cenkini ve sürgünlik ağırlığını başından keçirgenlerden biridir. Özbekistanğa sürgün etildi, soñ 1989 sene Vatanğa qayttı. Bağçasaray şeerinde yerleşti. Qırım manzaralarınıñ ve tabiatınıñ güzelligine ile alâ bugün toyalmay. Biz mında kelgen soñ bütün hastalıqlarımıznı unutamız. Mınalarnı körsek quvanamız. Ne içün quvanacaqmız? Bizim dedelerimizniñ, baba-dedelerimizniñ, bitalarımıznıñ mına qolları, olar yaptılar bunı bizim içün. Şunıñ içün biz Qırımğa kelgen soñ yaşayışımız совсем başqa oldı. Güzel oldı, güzele güzel qoşuldı. Razim Sattarovnıñ üç balası, sekiz torunı ve 25 torunçası bar. Olarnıñ er birine Vatanğa, ana tilimizge ve qırımtatar urf-adetlerine sevgi aşlamağa tırışa. Em de o, evde ana tili yañğıramasını talap ete. Şunıñ içün televizorında Millet telekanalını tüzetmek içün bizge muracaat etti. Razim ağa er vaqıt Vatan sedası radiosını diñley, endiden soñ Millet telekanalını öz ana tilinde seyir etmege de imkânı bar. Sizler keldiñiz, çoq sağ oluñız. Bugünden başlap Millet ana tili telekanalını baqmağa bizge yollarımıznı açıq ettiñiz. Çoq sağ oluñ. Sağ olun. Alla razı olsun. Sağ olun. Alla razı olsun, qardaşlarım. Aqsaqallarımıznı hatırlamaq ve olarnı ürmet etmek bizim borcumızdır. Tarihımıznı, medeniyetimizni ve tilimizni saqlap kelgen adamlar aynı bu kibi qartlarımızdır. Alime Mustafayeva, Sait Velilâyev, Millet içün, Bağçasaray. Bugünge bu episi haberler, Millet telekanalından ayırılmañız, hayırlı aqşamlar.